What's up guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Haril. Di kesempatan kali ini saya mau bercerita tentang cerita seekor Raja Wali dengan kumpulan beberapa ekor ayam. Suatu hari ada seekor Raja Wali yang pengen bertelur. Kemudian entah gimana caranya dia bisa masuk ke kandang ayam terus bertelur di sana. Bertelurlah si Raja Wali. Kemudian setelah itu Raja Wali pergi terus dia lupa nggak tahu telurnya taruh di mana. Karena tadi bertelurnya di kandang ayam, di situ juga ada telur ayam. Si ayam nggak periksa-periksa, dia rami aja ya. Jadi sekitar beberapa minggu telur ayam dan telur Raja Wali tadi menetas sehingga si anak Raja Wali tidak pernah berpikir siapa sebenarnya induknya. Dia merasa bahwa si ayam tadi adalah induknya ya, menetas dan besar. Terus suatu ketika beberapa ekor ayam dan Raja Wali tadi lagi di luar, lagi cari-cari makan, nyeker ya. Ayam tuh kan biasanya kan nyeker, Raja Wali juga ikut nyeker. Terus dia lihat ada seekor Raja Wali yang lagi terbang di atas. Dia tanya sama mamanya, sama ibu ayam tadi, Ma, itu ya kira-kira itu siapa sih yang lagi keliling-keliling muter-muter di atas sana? Kayaknya indah sekali hidupnya, bisa terbang ke sana kemari, lihat pemandangan ke sana sini gitu ya, hinggap ke pohon satu ke pohon yang lainnya. Terus si induk ayam bilang, oh itu adalah Raja Wali, raja yang menguasai jagat raya ini, raja yang menguasai daerah angkasa ini. Kita bisa nggak seperti itu? Terus si induk ayam bilang, oh nggak bisa, itu Raja Wali, kita ini ayam, kita ini di tempatnya itu di bumi, kita ini kerjaan itu nyeker. Itu ceritanya ya. Jadi si anak Raja Wali yang tak menyadari kalau dirinya Raja Wali nggeng-nggeng. Oh iya ya, kita ini kan ayam, jadi kita nggak usah berpikir lagi seperti Raja Wali, tuh kita ini ayam. Terus si Raja Wali, ya udah kita ini ayam, maka selamanya dia jadi ayam tanpa pernah berpikir bahwa dia adalah seekor Raja Wali. Jadi apa pelajaran yang bisa kita ambil dari sini? Sebenarnya ada beberapa pelajaran yang bisa kita ambil ya. Yang pertama adalah seringkali kita tidak menyadari potensi yang ada di diri kita ini. Itu yang jadi masalah. Karena kita terlahir dari keluarga yang mohon maaf tidak mampu, keluarga miskin, maka kita berpikir selamanya ya sudah, kita hidupnya seperti ini, Allah ciptakan kita itu ya seperti ini, ya nikmati saja seperti ini. Tuh. Kemudian seringkali kita berpikir kita ini kalau sudah tinggal di kampung ya sudah, kita tidak bisa menjadi hebat besar, tidak pernah berpikir seperti Raja Wali. Nah itu yang sering terjadi. Maka kesempatan kali ini saya mau berbagi sama kawan-kawan bagaimana caranya supaya kita walaupun kondisi kita hari ini adalah ayam, tapi kita harus berpikir seperti Raja Wali. Itu yang mau saya bagi. Bagaimana caranya? Bagaimana kita bisa mengetahui bahwa kita ini adalah seekor Raja Wali? Jadi caranya adalah kita harus menggali potensi kita. Jadi kita harus belajar ilmu baru setiap hari. Ya, jadi kita harus pelajari ilmu baru. Kalau misalnya hari ini mungkin Anda pelajar, ya di sekolah itu kan banyak pelajaran. Belajarlah, ya. Jadi satu hari itu mungkin bisa 4-5 pelajaran. Pelajari. Jadi artinya bukan semua harus Anda kuasai. Enggak, kalau Anda kuasai 5-5 juga kayaknya mustahil, ya. Tapi kalau Anda pelajari, Anda akan menemukan passionnya Anda. Nah, begitu bahasanya, passionnya. Anda sukanya itu di mana? Maka ketika Anda tahu dari sekian ilmu yang sudah Anda pelajari, Anda tahu sukanya di mana, maka itulah yang harus Anda fokuskan. Paham itu? Ya? Tuh dia. Jadi kita harus fokuskan. Termasuk mungkin kalau mungkin di pelajaran sekolah, fisika, matematika, kimia, bahasa Inggris, juga tidak Anda temukan apa passion Anda.
maka cobalah belajar ilmu baru di luar. Contohnya dari mana? Kita bisa belajar dari kawan, dari tetangga, dari orang tua, atau mungkin sekarang paling gampang tuh dari internet, Google, dari YouTube. Banyak hal baru yang bisa kita pelajari. Nah dari situ, setelah kita menemukan passionnya kita, kemauannya kita, sukanya kita itu apa, itulah yang harus kita kembangkan. Jadi intinya adalah kita fokus apa yang kita mau, apa yang kita suka. Jangan fokus pada apa yang tidak kita sukai. Itu memaksakan diri namanya. Ya. Jadi ketika kita mau mengembangkan diri, yang sering salah ya, ini pendapat saya pribadi. Seringkali kita kan begini. Kalau kita mungkin punya anak, punya adik, katakan misalnya beberapa pelajaran dia bisa bahasa Indonesia, bahasa Inggris dia mampu. Tapi ketika ketika matematika dia nggak mampu, nanti orang tua kita apa yang dilakukan? Maka orang tua akan suruh adik kita itu les kursus matematika. Padahal yang artinya si adik sebenarnya nggak suka, passionnya nggak di situ, dipaksakan les. Sudah les kursus, kemudian nilainya tetap jelek. Nanti orang tua kita tuh malah apa? Marah-marah sama adik kita, atau mungkin kita dimarah-marahin. Kok kayak gitu sih, kamu sudah tiap hari kursusnya juga kursus mahal, kok masih goblok gitu. Nah, sebenarnya itu sesuatu yang salah. Kita harus fokus pada apa yang dia mau, pada passionnya itu apa. Kalau dia sukanya bahasa Indonesia, bagus bahasa Indonesia, itulah yang dikembangkan. Dia bisa buat puisi, dia buat karya tulis yang bagus, dia mungkin buat pertunjukan teater, ya kan di bahasa Indonesia juga ada pelajar seperti itu. Atau mungkin dia disuka di fisika, dia bisa temukan rumus-rumus yang dia bisa praktekkan, dia senang mengerjakan itu. Atau mungkin dia sukanya main musik, dia bisa bermain musik dengan gitar dengan yang bagus, menarik, ya. Dia ciptakan musik, itu kan passionnya dia gitu. Kadang-kadang kita mengklaim orang, kita anggap dia just bodoh, kita bilang dia bodoh, padahal dia belum temukan passionnya di mana. Kita samakan bahwa semua orang itu harus bisa matematika, harus minimal 80, kimia harus, padahal dia passionnya nggak itu, ya. Dia memang mungkin nggak bagus di situ, tapi bermusik dia jago. Dia mungkin nggak bagus di dalam katakanlah misalnya ilmu-ilmu yang lain, tapi dia dalam menghafal Al-Quran dia bagus, suaranya bagus. Apakah itu tetap kita bilang orang bodoh? Kan enggak. Dia passionnya aja yang nggak ditemukan. Maka untuk itu kawan-kawan, ya, saya bilang tadi, pelajari ilmu baru setiap harinya supaya kalian temukan passion kalian, ya, sehingga kita fokus pada apa yang kita mampu, apa yang kita bisa, apa yang kita sukai, sehingga membuat kita menjadi jauh lebih hebat dari apa yang ada hari ini. Ya, mudah-mudahan video ini bisa menginspirasi kita semua, memberikan manfaat, dan kalau ini bermanfaat, saya berharap kawan-kawan bisa share ke kawan-kawan yang lain supaya yang lain juga bisa mendapatkan manfaat dari video ini. Oke, demikian aja, mudah-mudahan ini bermanfaat, dan silahkan tulis komentar Anda kalau ada hal-hal yang mau disampaikan yang mungkin kurang pas dari apa yang saya sampaikan. Ya, demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap menjadi orang-orang yang bersemangat untuk sukses.